Цӕгат Ирыстон аграрийӕн федералон бюджетӕй 37 милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарадон кусджытӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты зетийы мыггӕгтӕ парахат кӕнынӕн. Бӕлвырддӕр та сойӕ ӕмӕ рапс зайын кӕнын. Ацы аз сӕ байтыдтой 37 000 гектарыл. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ 11 000 гектары фылдӕр у. Ведомствойы разамонӕг ма куыд бафтыдта, афтӕмӕй ӕххуысы руаджы аграритӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ куысты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй ацы нысӕнттӕн федералон проекты фӕлгӕты бӕстӕйы 43 регионы хсӕн дихгонд ӕрцӕудзысты цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай миллиард сомы. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. В настоящее время мы находимся на стадии подписания соглашения с Министерством сельского хозяйства Российской Федерации на предоставление этих средств. И после подписания соглашения мы начнем работу по, значит, приему документов. Об этом сельхозтоваропроизводителям мы объявим и на сайте, и до, значит, районных отделов сельского хозяйства информация будет доведена.